Сайаҕас сарсыарда санаабытын сайҕаатын үүммүт үтүө күн үөрүүнү эрэ аҕаллын. Өсөтөгүл бука барыгытыгар итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун кэлбит кэрэ күнүнэн. Онтон Ньургаанатын мин ыйытыылаахпын. Бүгүн сарсыарда тугу иһиэтиҥ? Атын бүгүн мин манна үлэлиир буоламмын, ыксал бохсол буолан аһаабакка кэллим. Аха, ол эбэтэр отто кэлэн бараммын кыратык банаан сиэбитим сөп. Онтон хорох-хорох аһылыкка сарсыарда били килиэп, бутерброд нууччалыы эттэххэ сиэн баран кэлээччибин. Онтон хорох сороҕор олох килиэбэ суох аһыыр дьоннор эмиэ бааллар дии. Маннык ыксаллаах түгэн үүнээччи, буолааччы. Маныаха дьэ хайдах килиэби түргэнник уонна минньигэстик буһарабытый диэҥҥэ билигин кэлэр материалтан билиэххэ. Үтүө сыалынан күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн түргэнник буһар хлеб астыахпыт. Биһиэхэ наада биир сымыыт, суорат 5 миллиграмм, клетчатка 2 столовая ложка уонна разрыхлитель. Так, бастаан биһиги сымыытпытын кутабыт. Онтон клетчаткабытын. Онно барытын буккуйабыт. Биһиги маны үчүгэйдик барытын буккуйабыт, онтон суораппытын кутабыт. Мантыкпытын эмиэ үчүгэйдик буккуйабыт барытын. Онно разрыхлительбытын кутабыт. Маны барытын үчүгэйдик буккуйан бараммыт 5 мүнүүтэҕэ микроволновкаҕа угабыт. Микроволновкаҕа 5 мүнүүтэҕэ угабыт. Хлебпыт буһан таҕыста, билигин биһиги быһыахпыт. Хлебпыт сыстыбат, маннык бэйэтэ таххан хаалар. Хымнаҕас наһаа үчүгэй хлеб. Билигин биһиги арыылыахпыт уонна сибиэһи отону кутуохпут. Маннык хлеб туһалаах, тугу баҕар кутуоххутун иһин, бэйэҕит баҕарбыккытынан түргэнник буһар. Биһиги билигин отонноох ууруохпут. Бутербродпут бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Дьэ, ыксаабыт киһиэхэ бэрт судургу эрэсиэби көрдөрдүлэр диэххэ наада. Онтон кырдьык быраастар даҕаны сүбэлииллэринэн үгүс дьоннор даҕаны урутуркаттан биһиэхэ этэллэринэн сарсыарда үчүгэйдик аһааҥ дииллэр.